zikoza zindji zo hamba. Na leo ngamrongozo ya clan politique kamili, hasa nganyi pvanu. Ye mana mliyo, ndapvo mwazalwa. Ye mana mliyo, ndapvo namlelani. Leo ntsi mwana Mkomori, sha ngami mdzadze wahe Komori. Hesa tsi zimbi ye mba tsizaya. Tsilele, no tsirende hama rentsi yahe Komori. Tsirwa dingoni ne Komori kamili. Tsirwa dingoni ne clan politique kamili. Heni politique ma gouvernement yahadja, ngamtsodozi lwa mi mdzadze Mkomori. Tsidja pvanu nidaye haki yahangu. Ngamzayo, ngamzayo, ngamlelo, no heni wakati ngamtsungo hundruwaza. Ngamdjuwawo ze tabu ziremawo ye masiwa yahatru. Surtout nde Ngazidja, surtout nde Ndzuwani, surtout nde Mwali. Hasa Maore, kwatsuona zitabu nizionao mi Mndzuwani, mi Mngazidja, mi Mmwali. Wakati ntsuhundra mba hindru nanike mwanangu yahala. Wakati ngamshemezo zililo za matsozi, hwatsaha nilipve écolage yahe mwana hangu. Ye pvanu wakati ndapvi mdjoka unesheleya. Ye pvanu ngamweshelewa uka nyi mzalwa mlelwa. Zabe, zabe. Kamdjaparo ona wanashe wahe Komori kamili wadjimobilize djeheli wadjimobilize wo pvanu. Hasa ngwatowo nvu, ngwatowo wakati, ngwatowa we mali zahawo. Djana wakotowa, alhakika wakotowa. Basi kaona mdzadze hangu yezitowa. Shiya akili yakana mdzadze hangu Madame Barwani Dodo. Djana, tsiye akili lo mwana hahe leo. Hasa leo ngamsubuti nambe ndjakubali. No djana mdzadze hangu kadjako subuti yamba hakauria mbaba hangu, hakauria mdjomba hangu. Kadjako subuti yamba ukaya kadjakubali. No djana Madame Dodo haka humdungani. Djeni nimdungaoni leo. Sha leo ngamsubuti nambe ndjakubali. Ngamwandzo ye haki yahangu. Ngamwandzo ye droit yahangu. Haku. Namnisaidie. Pvo nazaya namnisaidie nilele. Hese masiwa yahatru kayitsina droit à l'enfance. Wana hangu ngwa violewao, wana hangu ngwa ulowao, wana hangu ngwa dungwa ze bahari wayangamia. Ye pvanu ngamtsuka ulinda ndini hata mnisaidie. Ngamina mwana hangu, karidjatimizi mwaha, haviolewa, hatondolwa, hadzihwa. Apvaha piya mduwaza, ye masiwa kamili yaduwaza, sha mimi mdzadze ndjaduwaza, hesa mi ndina zimbe mba, mi nena rada nzinazaya, mi nena mlela hata mwaha ntsanu, yakahulwaya. Djana mwana mma hangu, mdrumme hangu, bapvale holwaya. Hatrilwa harimwa sachet ya plastiki hadzihwa. Yeye yatabiha wapvaha ndo, yatabiha nda mi mdzadze. Hesa handra ntsina na tsanu. Amdjoko walela miche. Ye utabiha nda mi mdzadze hahe. Namzaya namlela. No ta mi tsitrendeze hafani yahangu. Eya mwana mi mdru hindri no usiku wa leo. Tsizaya, tsilele, bobo sha ntsudjuwa nge ndapvi. Hasa hatrilwa ndani, ntsudjuwa ngena moyo, ntsudjuwa hafu, ntsudjuwa. Na apvo tsitrendeze hafani. Hasa ula ndo nakofikiri ukaya, ngudjo ndziha. Nonontsi piya, heni mdru nguombo yadzihwa ne mwana. Sha ya mdru yatsitrendeze hafani yahahe. Basi leo, ngamwandzo ukaya hesa leo Yusufu utrende, sa mi tsudungu. Heni pvahanu wendawo, mi mwanamshe Mkomori ngamhudungo. Basi leo djitihadi yahangu yo hodja pvanu. Ngamwandzo le droit de la femme, ndo zitrendeza. Le droit de l'enfance. We. Ndo zitrendeza. Hesa usiku wa leo, ntsuhandza nike les oubliés de la société comorienne. Ngamwandzo heni gouvernement idjo hudja, yihafadhwi ye mwanamshe Mkomori. Yihafadhwi ye mwana Mkomori. Ye mtiti. ngamina mdjomba, mi nde washilo ka ngamina mwana mma hangu, mi nde washilo ka ngamina mdzadze. Nyi wanaume kamlola, pvala bahi, nyi kamwashilo ka nganyina wanduzanyu. No mimi nanilolwa hata, sha ngamtsudjo misale daho, udo henda wendredjeyi. Leo clan politique piya ngiyo pvanu. Leo clan politique piya ngamnishiliyao. Basi usiku wa leo, ngamwandzo mzandzihe, ha winyi wa damu, uka leo mwanamshe Mkomori, kana ukubali, mumduwaze. Hese mwanamshe wa Mkomori, ngena plasi yahahe, harumwa ze ndrongoo zontsi piya. Ngamina zindji zo hamba. Ngamina zindji zo hamba, shelezizani. Sha ya le temps est compté. Hesa rirenge retard. Apvo ngamtsokaza yapvo, nipvosheleye mwanamshe Mkomori, marahaba mendji, hesa ngamwono ukaya mdja pvanu.